Стоять! Смирно! Пожарная часть 116 построена. Докладывает инструктор Робот. Вольно. Вольно. Александр Николаевич, приступайте к своим обязанностям. Слушай. Так, бастатан туран бу Хатырык нэһилиэгэр пожарнай чаас аһыллыбытынан бу министерство бирикэһин ааҕан иһитинэрбин көҥүлэ. Приказ от 28 мая 1999 года. Воспаление постановление правительства Республики Саха-Якутия номер 326 от 6 августа 1993 года о мерах по совершенствованию организации системы пожарной безопасности в населенных пунктах республики номер 174 от 8 мая 1997 года об обеспечении пожарной безопасности населенных пунктов Республики Саха приказываю утвердить штатное расписание пожарной части номер 116 отряда государственной противопожарной службы номер 18 УКПС МВД Республики по охране поселок Хатырык Намского улуса. Начальник, подпол... начальник подполковник внутренней службы готовься. Так, уонна билигин бу биһиэхэ кэлбит ыалдьыттар мин битииннэрим этэ. Биһиэхэ билигин Нам улууһун баһаары утары охсуһар этэрээт начальнигын солбуйааччы ис служба старшай лейтенана Павлов Юрий Алексеевич. Уонна Нам улууһун государственнай баһаарынай надзорун инспекциятын начальнига ис служба старшай лейтенана Колпашников Иннокентий Васильевич. Довольно бу Мырыллаабыллыттар Эһигини бу Хатырык нэһилиэгэр пожарнай чаас аһылыбытынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу службаҕа сылдьар үлэһиттэрбитигэр биһиги бу эппиэтинэстээх үлэҕэ киирбиттэринэн дисциплинэлээх, түргэн туттуулаах, бэйэҕит тус үлэҕитигэр ирдэбиллээх буоларгытыгар биһиги баҕарабыт. Пожарнай чаас тэриллэригэр Дьиэтигэр-уотугар көмөлөспүт нэһилиэк баһылыгар Егор Николаевич Салатиҥҥа уонна ПК дириэктэрэ Дмитрий Семенович Павловка уонна тэрилтэ салаат бары нэһилиэк бары салайааччыларыгар барыларыгар махтанабын. Так, это билигин тылы биэрэбит. Ис, ис служба Старший лейтенант Юрий Алексеевич. Так, мин бастаан кыратык билиһиннэриэм. Бу биһиэхэ бу сайын бу хатырыкка бааны часть тэрилиннэ. 12 киһилээх. Бу көрүҥү курдук техника турар. Бу техниканы биһи Алтан улууһуттан полигоннан аҕалбыппыт. Онно чаас ыһыллыбыттара. Ону ол техникатын атын улуустарын биэтэлээбиттэр. Ону ол таһыгар биһи Нам улууһугар хатырыкка диэн бу анаммыта. Бастаан туран эттэххэ, Нам улууһугар ити баһаарынай чаас баар, Намҥа бэйэтигэр. Ол таһынан Хомустаахха баар, сэттэ киһилээх. Баара суоҕа, онтон бу манна буолла Хатырыкка 12 киһилээх тэрилтэ. Бу эһиги курдук баһаарынай охрана үлэһи буоллун даҕаны үчүгэйдик утуйуоххун аайы оннук диэн буотах. Холобура, баһаарынай охрана үлэлииргэ үрдээх элбэх инструкция, наставление, приказ игин бөҕөтө буолмай. Ону барытын биһи билиэхпитин наада, уонна барытын үлэбитигэр үчүгэйдик туттуохпутун наада. Ону буоллар бу манна хаҥа үлэҕэ киирбит дьоҥҥо мин сүбэлиэм этэ, үлэҕитин үчүгэйдик тутуһун. Холобура бу 99 сылга хамнас наһаа улаханнык хойутаабат наһаа улаатаҕын икки ый хойутуо. Ону төһө да кыратын буолтун иһин эһэ иһин биир бэйэ служебнай обязанностарын үчүгэйдик толорун. Уонна холобура баһаарынай охрана үлэтэ ыарахан. Сайын да буоллун, кыһын да буоллун. Тэ особенно кыһын өттүгэр. Тыбыс тымныыга ити холобура ууну кытта буккуллаҕына сүрдээх ыарахан олох. Би үлээбитим Син балай да буолла гынан баран ити улахан баһаардарга киһи олох дьакай эрэй көрөөччү. Уонна бу главное техникатын сүрдүк көрүөхүтүн наада. Той деген самое главное техника акаасабата даҕаны киһи аны баа баһаары көрөөччү. Ол таһынан бу Айсен Николаевич кими сүбэлиэм этэ, күүскэ профилактикатын күүһүрдүөхпүн наада. Той деген профилактика төһөннө үчүгэй үлэлиир даҕаны оччонон баһаар ахсаана аччыыр. Билиҥҥи туругунан буоллар Нам улууһугар 26 баһаар бэлиэтэннэ. Уон ый түмүгүнэн былырыын буоллар 14 эрэ баһаар буолла. Итого биһиэхэ баһаар буолуута почти икки улаатта. Ол таһынан буоллар киһи өлүүтэ улаатта. Биһиэхэ былырыын 98 сылга 10 ый түмүгүнэн биир киһи өлүүлээх Онтон быйыл буолар 99 сылга үс киһи өлүүлээх. Ити билэргит курдук февраль ыйга Никольскай баһаарыгар биир ыал үс киһи өлбүтэ. Ити барыта по всем показателям биһиэхэ рост барар. Ону таһынан биһи бэйэбит билин 12 операция ыытылла турар. Онон показатель профилактика күүрдүөххэ наада. Ол таһынан биһи еще намҥа бээтиэ личный состав бүтүн. Биһи караулга алтылы киһи турар. Onun булар по намбытын хаста сектор гына араарталаан бараммыт личный состав профилактика кытыннарабыт. Тоҕо диэтэргин нам уһугар объект буолнай, ол иһин хаста түөрт эрэ инспектор маны баарын кыайан үскүйдэн көрбөттөр. Ол иһин оннук. Та билигин биһи эмиэ бэйэбит пустой кэлбэтибит. Ону мин кыра бэлэхтээхпит, ону бэлэхпитин биэрэрбитигэр биһи Государственный пожарный надзор инспекциятын начальнигар Колпашников Менекетий Васильевичка биэрэрбин көҥүллээн. Бастатан туран, убаастабыллаах бу биһи коллегаларбыт Хатырыктааҕы баһаарынай чаас 116 нүөмэрдээх коллегаларбыт, үлэһиттэрбит итиитик истинник бу презентациянан баһаарынай чаас аһыллыытынан итиитик истинник отряд аатыттан уонна Господнадзор инспекциятын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҕүлээн. Киинэн этиэм этэ биһиги бу Юрий Алексеевич билин эттэ, онно эбэ таарыйа мин бэйэм бу инспекция баһаарынай надзор инспекциятын начальнигын буоларым быһыытынан этиэм этэ бу профилактика үчүгэйдик бардаҕына биһиэхэ кырдьык баһаарбыт хаһан баҕарар кыччыаҕа. Профилактика диэн ол хэрэтии үлэтэ. Ону бу обязательно бу Александр Николаевич эрэ уонна бу профинструктор Георгий Павлович эрэ буолбакка, именно личный состав бары кыттан, барыгытын хабан туран кытыннаххытына үчүгэйдик үлэ бардаҕына, сэрэтии үлэтэ бардаҕына, кырдьык эһиэхэ бэҕэтиэр да үчүгэй буолуо, биһиэхэ да үчүгэй буолуо. Ол аата выездкыт аҕыйаҕа, үлэҕит кыччыаҕа диэн буолар. Отон баһаар диэн самай дэлэҕэ 0,1 диэн буолбаппыт, киһи дьылҕата, дьиэтэ-уота быһаарыллар. Ол иһин хаһан баҕарар сэрэхтээх буолуохха наада. Дежурствоны үчүгэйдик, олох начеку, түүннэри-күнүстэри хаһан баҕарар бэлэм буолуохха наада. Биир да мүнүүтэ, биир да күн да хойутаабаккына техникаҕыт уонна бэйэҕит туох тыыннаах күүс бэлэм буоларыгар баҕарыам этэ. Уонна ону этэн таһынан бу Юрий Алексеевич эппитин курдук бастатан туран чисто символически бастакы ыһыыга презентацияҕа эһиэхэ бу ПЧ аатыгар отряд Намнааҕы улуус отрядын аатыттан истиэнэҕэ ыйанар чаһы бэлэхтиибит. Ол аата үлэҕитигэр хаһан да хойутааман, постоянно чаһыны көрө сылдьаргытыгар диэн. Ону баһаалыста бу маны туттарабыт Александр Николаевичка. Уонна бу инспекция аатыттан инспекция аатыттан профилактика үчүгдүк бардын диэн протоколлар уонна биһиги бу инспекция государственный пожарный надзор инспекциятын основной закоммут буолар бу правила пожарной безопасности диэн эбии бэлэхтиибин уонна бу бланкалары туттарабын. Эһиги бу ПЧ 116 нөмірдээх профинструкторыгар Георгий Павловичка. Пожалуйста. Уонна хаамай главное отрядыттан баҕарабын. Үчүгдүк үлэлээн, уонна нууччалыы эттэххэ, пускай всегда будут рукава сухими. Эбэтэр сахалыы эттэххэ, эһиги боевой рукавтаргыт нар кураанах дежурствоттан дежурствоҕа кураанах турдахтарына, ол аата баһарга, выездка сылдьыбатаххыт. Оннугу баҕарыам этэ. Так, билигин сыл барар нэһилиэк баһылыгын солбуйааччыта Мария Николаевна. Дьэ, бастатан туран бу биһи саҥа тэриллибит 116 нүөмэрдээх. Хатырыкка тэриллибит баһаарынай чаас саҥа үлэһиттэринэн бастакы үлэһиттэр киирбиттэринэн уонна бу нэһилиэккэ тэриллибитинэн бары нэһилиэк олохтоохторун кытта эҕэрдэлиирин көҥүллээ. Биллэн туран бу баһаарынай Чаас биһи нэһилиэккэ тэриллибитэ сүрдээх үчүгэй. Бу баһаарынай да өттүнэн эрэ буолбакка, биһиги уонтан 11 үлэһиппит таах сылдьар уолаттарбыт, дьоннорбут бу сүрдээх элбэх конкурсу бараннар, манна киирэннэр биһиэхэ аттан бу эппиэтинэстээх үлэҕэ киирин үлэлээн эрэллэр. Уже икки төгүл хамнастарын ыланнар, дьэбээлэрин, туохтарын ханыктарын көрдөрөн үлэлээн-хамсаан эрэллэр. Биһиэхэ уже бу аҕыйах да ый буоллар депо баара биллэн Тэрилтэлэбитэр уже сылдьаннар, бары профилактиканы уже сүрдээх үчүгдүк саҕалаатылар. Онон биһиги оттон бу тэриллибитэ сүрдээхтик үөрэбит. Уһуу тэтимҥитинэн ыһыктыбакка, ханнык даҕаны хойутааһыны, ханнык даҕаны оттон биһиэхэ өттүгүттэн бэрээдэк эһиини таһаарбаккаҕыт, оттон үлэлиэхтэрэ диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбит. Уонна оттон Бу кэмҥэ бары барыгытыгар дьиэ кэргэттэргитигэр олохтоох дьаһалтаатыттан ититтик истинигэҕирдэнэн тому барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Онуттан бу күҥҥэ презентация буоларын быһыытынан биһи бу күҥҥэ кыракый эмиэ сэмэй бэлэхпитин өйдөбүнньүк бэлэхпитин турарбыт көҥүллээх. Так, билэр тыл барар СПК директора Дмитрий Черневский. Так, дьэ, бүгүн сүрдээх үөрүүлээхпин. Биһиэхэ бу нэһилиэккэ баһаарынай чаас аһыллыбыта 116 нүөмэрдээх баһаарынай чаас аһыллыбыта биһиэхэ эмиэ үчүгэй. Инники эппит Мария Николаевна эппитин курдук биһиэхэ кырдьык бу үлэ суох бириэмэтигэр бу үлэлээх буоллубут. Уонна, конечно, бу бу баһаарынай чаас аһыллыаҕыттан биһиэхэ эмиэ ити сүрдээҕин Александр Николаевич уонна ити Георгий Павловичтаах хаста да ыһырыттылар. Оннуттан кырдьык этэргэ диэри биһи барыбыт үлэбитигэр даҕаны уонна манна ити профилактика өттүнэн холобура олоххо куттала туохтарын күүскэ ыыталлар онон оттон бу курдук үлэ барды уонна бу мен бу Амуһап патриотическай кооператив управлениетын аатыттан бу бүгүҥҥү бу бастакы байыастарга уонна бу баһаарынай чаас суоппардарыгар, кирдээх салайааччыларыгар барыларыгар онтон истин эҕэрдэни уонна үтүө доруобуйаны уонна дьолу-соргуну баҕарабын. Оттон бу баҕарна час кэлбитэ үчүгэй ити правительство тугу наада дьаһала тугу диэтэххинэ улахан балаһыанньаҕа олорбут дьонобутугар ити баҕарна чааһы нэһилиэккэ көрүүлэрэ улахан өйөбүл диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ манна урут кут өттүгэр оройуоҥҥа даҕаны итиэннэ оттон Бу биһиги да нэһилиэккэ элбэх баһаардар буола тураллар. Бу ирээдэ улахан комплекс бар. Хас миллиард миллиард буолла. Биһиэхэ умайан турар, ону баһаарга быыһаан тураллар. Маннаҕа умайа тахсыыларын баһаарга быыһаабыттара. Уруккута манна баһаарынай чаас совхоз тутар. Ол баһаарынай чаас үрдээх үчүгэй үлэлээбитэ. Олор кинилэр барыларынан кэлэн түргэнник улахан умайыылары умулаттаабыттар. Үрдэ улахан хоромньу тахсыаҕын туохтаан тураллар, быыһаан тураллар. Онон билиҥҥи киһитэ бу маннааҕы нэһилиэк ыччаттар бу бары туоҕа баран тураллар, кэпсэтиини баран, бары аттестацияны баран туруоруллан тураллар. Онно бары сирдик үлэлиэхтэрэ диэн бары эдэр ыччаттар. Онон бэйэлэрин төрөөбүт нэһилиэктэригэр ол бу Баһаар гын буолуутугар даҕаны Марсым манна өттүгүнэн сэрэхтээх буолууга эппиэттээх үлэлиэхтэрэ диэн үөрэнэ саныыбыт. Курдук онон чэ бары үчүгэйи баҕарыахха. Уонна биир этэринэн өссө бар манна биһиги араспыт кирдик бу рядом тутуллаҕа отдельно туох буолан депо буолан онон буоллаҕына итиннэ битэ биһиэхэ кэлдик кэннэ манна эдэргэр куора Эбии барыы даҕаны манна дьон мустааччы, билигин үлэни хамнаһы окуон дьоннор арыгыны иһэллэр, мэлдьэһэккэ табыллыбат. Ол киириигэ тахсыы иһин өссө киһи ну сигнал кэлбит туруохтарына биһиэхэ. Олор маннык дьоннор олоро киирэннэр туохтууллар биһиги участковай милиция бар. Уонна уонна биһиги да служба бар, холобура начальник, ону таһынан манна там эппиэттээх киһи бар, онон биллэрэн баһылыкка да биллэриэххэ наада, киһи болсо баһылыкка. Киһи дьон биһиги постоянно билэр диэн эбэтэр бэрээдэк иһэр диэн турар техникаттан биһиэхэ таһаарар. Онну диэхэ таһаарабыт. Исен оннук дьону кэпсэтии барыахта. Ол постоянно кэлэн манна холобура сылдьар дьону биир бэрээдэк иһэр дьону үлэ дьааҥҥа сылдьар дьону өрөбүл күҥҥэ субуотаҕа кэлэр дьону биһиги кэпсэтиэ Москвада кэпсэтиэтэ. Ити гына оннук дьоннор сылдьыбаттара ордук үлэни ыытыахтарын Сэрэхтээх Мээнэ итиннэ сылдьар дьоннор тугу барытын Онно дьэ эйгэни көмөлөһөрбүтүгэр көрдөһөр биһиги. Туох эрэ сигнал киирэрэ онно манна хааны киниэхэ баар. Хааны соҕотоҕо кэлтии, ону соҕотох. Онон тылга өстө булууга иһэр үлэлэргэ көрдөһөр. Сонун үлэҕитигэр туох баар ситиһиилэри ол профилактика даҕаны даҕаны итин ол үлэ барыытын манна сэргэхсийиэхтэ онон биһиэхэ туохха директор сибир ахматын курдук туһугар баҕарабын. Онон чебарыгыта доруобуйаны үчүгэй үлэни. Биһиги бу 106 сүүрдэ пожарный час личный состава тоҥго тыл эппиттэргэ уонна кэлэн таабыкыттар бу торжественный чааска кыттыбыттар махтанан махтанабыт уонна тыл бэйэҕит тус олоҕутар эмэ буолуохма. Час бүтэр.